¿Qué más? ¿Quién era este? Eric. Es Brandon. David. Yo te bautizo en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Ya. Eso. Sí, ahorita lo vamos a poner. Boca arriba. Este es Eric Eduardo. Yo te bautizo en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Ya. Decimos todos, bendito sea Dios, que nos ha elegido en Jesucristo, que nos ha elegido en Jesucristo. Dios Todopoderoso, Padre de nuestro Señor Jesucristo, que nos ha olvidado del pecado, les ha dado nueva vida por el agua y el Espíritu Santo, nos unja con el crisma de la salvación, para que incorporados al pueblo sean para siempre el Hijo de Cristo sacerdote, de Cristo profeta y de Cristo Rey. Convídate con Cristo sacerdote, Cristo profeta, Cristo Rey. Convídate con Cristo sacerdote, Cristo profeta y Cristo Rey. Han sido transformados en nuevas criaturas, se han revestido de Cristo. Que esas vestiduras blancas ahora se pongan sus gorros blancos. Que esas vestiduras blancas sean el símbolo de su nueva divinidad de cristianos. Con la ayuda y consejo de su unidad se conserve sin mancha hasta la vida eterna. Todos así sea. A ver si me las llevas. Reciban la luz de Cristo. A ustedes, papás y maridos, se les confía cuidado. Tomen la vela juntos, papás. A ustedes, papás y padrinos, se les confía el cuidado de sus juntos. Tomen la vela juntos. A ustedes, papás y padrinos, se les confía el cuidado de esa luz, a fin de que estos niños que han sido iluminados por Cristo caminen siempre como hijos de la luz. Perseverando que puedan saber encuentro al Señor cuando venga el final de los tiempos. Todos así sea. Pues a tocar la vela juntos significa que los cuatro van a cuidar de estos niños. Esas luces que se encendieron en sus corazones, que es la luz de la fe, jamás se apaguen con el cuidado de ustedes. Es la responsabilidad de papás y padrinos. Los padrinos se quedan con las luces. No quedan. El Señor Jesús quiso oír a los sordos y hablar a los mudos. Conceda su tiempo escuchar su palabra y profesar la fe. En Jesucristo. Amén. ¿Pueden sentarse? Te presentamos el vino y el pan. Bendito seas por siempre, Señor.